Assalamu alaikum. Aziyar októ ibá nizam mari táhede októ noó. Aziyar októ ibá añárar dukkó, hoctó, besáhara nizam mariyóre toitta zindigi gorídde yiánoré duniyaré boyan goríbar ottó. Ar hotódin nizam mariyóre tákiba? Nizor hókkollái nize awaz tulón. Nizor hókkollái nizottú awaz tulá foribó. Ar noóile erimma rifuzi zindigir mazé sára zibon guzori zaibói. Añára burá-buri maincóttu fúinni, háñdede fuainde dud fa, no háñdede fuainde dud no fa. Yíanollái bóli, añárar hókkollái añáráttu awaz tulá foribó, añáráttu ekota ówa foribó. Solo tóile aziya fura duniyairé añárar golforé cíyar gorí. Yián cúdu añára gór háraiyí dé yiánor golfo noó, yián cúdu añára dec háraiyí dé yiánor golfo noó, yián cúdu añárar maa-bóin yián nijjatonor cíkar óiye dé yiánor golfo noó. Yián golfo óilde aziya añára 34 bosór mula aziya Bangladecór uore hoctó faidde yiánor golfo. Yián óilde Bangladecót bocóbac gorédde 1992 salor rijistar Ruáingga rifúzir golfo. 1992 salor mazé Bormár sórharor dhoilla bodhoilla nijjatonor cíkar óiyoré, nizor górbari háraiyóre, zaga zobin háraiyóre, Bangladecór mazé asróy loilde kessú Muslim Ruáingga. Bormáttu dáiyoré foran basaibálla bóliyoré Bangladecót aái zagói. Eén cómot mazé Bangladecór sórhare nizor manobotaré daháiyoré Bangladecór mazé asróy dil taráre. Taráre tohón talikabúkto gorár for rijistar rifúzi hoiyóre duniyaiye sinító. Kintu tará Bormáttu Bangladecór mazé dáiyoré aáigil goi dé nizor hókkor bisargán intarnecenal komiunitir hañsé tulí dóribolla bóliyoré. Aziya 34 bosór guzori giyói. Tará ze intarnecenal komiunitir hañsóttu bisar faibó, e acágan tarár monor bútor táigiyói. Ekbar onorá sinta gorón toó, 34 bosór telfalor nise haçai zon yián de hoto hoctor zindigi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Baror fuainde kéladula goittó sailé gorit fare, añára gorit no fari, karon añára rifuzi de yíanolla bóli. Añí lekáfora gorí uggúa dhaktor bointo sai, añára rifuzi de yíanolla lekáfora gorí dhaktor bonibar cúzuk nái. Añí añár bóbiccotolla bóli haz goittó sai, zehón haz goittó zai, tohón doroza beggín bondó táke, karon añí rifuzi de yíanolla. Faik foccúye gorbó gorí hoói fare dé, añárar ekkán nizoccó gór asé. Añára mon sailé uri fari. Añára insán zati óiyoré, manob zati óiyoré, añára faik foccúr moto gorbó gorí hoói no fari. Kiyólla? Añára rifuzi de yíanolla. Házaro rijistar rifuzi aziya koborbáci óigiyoi, e acágan bukot loiyóre ze añáráre duniyaiye ekdin ná ekdin añárár hókkan loi dibou, añárár bisargán gorí dibou. Aró asé céc boiyocót buk bóra acár alu loiyóre, nozané tarár zibonor céc hoçé. Tarár fuainde mone goré añára zará Bangladecór kempót óiyi, añára boro óir honó forisoi sára, cíkka sára, honó bóbiccot sára. Tará hoó, añára haz goittó sai nizor zibonoré toiyari goríbolla bóliyoré. Zehón añára haz goittó zai, tohón añárálla bóliyoré dorza beggún bondó táke, karon añára rifuzi de yíanolla. Tará mone goré añárár báiggo eto ze háraf, duniyar mazé Ruáingga hísafe zormo óiyi, Ruáingga hísafe hoóito mori zaiyum goi. Karon aziya 34 bosór óigiyoi añárár bafmattú. Ehón cúdu tarár monor mazé ekkán sawa, ki bóli hoilé, tará hoóde añára ar nosai rifuzi zindegani, añára sai rifuzi zindeganir céc. Añára sai morzada, cómman, manob zatir odíkar. Uggúa insáne ze odíkar loiyóre sára duniyar mazé bocóbac gorér, añára é odíkargán sai. Erimma házaro cícu ókkol asé añárár kempór mazé, zaráttu cópno dekíbar honó cúzuk nái. Yíanolla bóli añára zará rijistar rifuzi kempór mazé así, Noyafara Kutufalangor, iínor ekkán abas ki bóli hoilé, "Enough is enough, no more refugee life, we want durable solution." Thank you all.